Hais nyob zoo, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Hnub no ces peb yuav rov qab mus thaij movie dua, tos no ces twb yog tos lees lawm. Tos hnub no ces tsis laib thaij cov lam rau nej saib li lawm rau qhov tias tsis thaij mus mus los los qhov qub xwb ces zoo ib yam tsam nej dhuav saib yom, ces thiaj li tsis thaij, thaij mus mus los los qhov qub ces thaum twg los thaij ua zaub ua mov noj, thaum twg los thaij ua zaub ua mov noj ces tsam nej ho laj laj saib thiab ces kuj ho tsis thaij thiab. Ob hnub no ces tsis paub xyov yuav thaij dab tsi tso li lawm. Thaum twg los pom kuv, thaum twg los pom kuv xwb ces thiaj li tsis paub yuav thaij li cas li. Nplas no mas nce toj heev li os. Cua nplawm ntws no mas ua rau yus kaj siab tiag tiag. Tsis muaj zog li os. Tuaj txog kiag puag pem no, tuaj txog peb cov tsev, cua loj li loj. Twb muaj, kuv txuj twb muaj ib tug pas ib yab sav. Kuv txuj puas nyob nrad? Saib kuv tuaj qiv koob txuj tus pas li lauj, kuv sab tes luv luv. Thaij tsis pom. Pem tej no rau nej saib. Cua loj li loj. Tsis luv yam. Lawv ib co nyob pem os. Mus peb mus saib lawm puag pem, lawv tseem thaij neem pem. Koob txuj nyob pem yom. Cua loj tiag tiag. Nyob saum no mas rog rog. Laj siab tiag tiag. Laj laj siab. Ho qw, ho qw, tub ho qw tuaj. Ob niag tseem tso li ce pem thiab. Ob niag tseem tsis tsum thiab ne. Ob niag tseem tso li ce thiab. Ob niag tso li ce heev. Ua cua loj tiag. Ob niag tso li ce os. Tam sim no tsis tshav kub heev, tag kis no mas tshav kub tiag. Tus cov plaub ya loj ya li, plaub sib sib. Nyaj pab niag tsis tso. Ntuj pib poob poob nag. Tos me kuv thaij neem kiag tso. Siab ntev. Siab ntev. Siab ntev ntev na. Siab ntev ntev. Siab ntev ntev. Pab pem no rau rau siab thaij neem. Ho peb ces rau siab nyob hauv tsev. Mob npab dhau li os. Tsis muaj pas koob ces tus tes tuav mob npab tiag tiag. Ntshe kuv tau txua ib tug pas los yog muaj ib tug xyoob khi kuv lub xov tooj li os. Tuaj nyob pem no ntuj los nag los tsis txhawj li, nkaum kiag hauv tsev xwb. Ntuj poob nag. Qhov no koob txuaj koj twb yuav nkawd lawm. Pw tau nyiaj, kuv txawm tab tom tab tom tuaj yuav tam sim no. Tab tom tuaj yuav. Koob txuaj tuaj yuav. Tau poj niam thaum laus. ບໍ່ໄດ້ຕອນໄວລຸ້ນ ລະເອົາຕອນໄວເດັກຢູ່. Nkawd lub tsev nkawd nyuam qhuav tau ces koob txuaj ho tuaj coj kiag mus. No koj thaij tiag koj puas thaij na? Koj mas yog muaj ib tug nraug zoo nraug mus kuv no koj yuav cas? Zoo siab. Zoo siab. Thaij koj lub. Thaij no. Kuv tso no nrad. Tus poj niam tseem yuav ua las voos thiab no, es xais xais rau, es xais xais rau, yuav tuaj tos nkawd. Nkawd lub tsev haib haib yom. Cov tsev no nyob cov tsev zoo nkauj tshaj plaws. Peb ua tau yog peb yog tsev Hmoob zoo li Hmoob, tsev Hmoob nram no los zoo nkauj. Ua tau tsib lub na. Leej twg nyiam pw los tuaj pw, tuaj pw dawb xwb. Ib hmo 5 xees. Txiv Tsab yom, tuaj pw dawb ib hmo 5 xees. Pw tau ib cuam na. Nqa ib xab thiab ntev, nqa los tso tod ib tod na. Tab sis kuv nqis koob tso koj mam khoov khoov ntawm koj tso koj mam muab. Ib ob peb. Ces mas yog koj lub daj cuag na. No, pom daj no sis thaum muab nws thaij laib tag los ces nws dawb dawb lawm. Ib ob peb. Xyoob xyoob. Fu tau. Yog tsis muaj ib txoj kev tsoo tsuag khaub. Tus chib chim. Yog li ntawd koj los ua mas thaij no. Tsis laib os. Tsis laib ces koj los ua kuv mam thaij. Le los kuv. Thaiv tiag los hais tiag tiag los. Dab ntoo no yuav qaug li os. Npua poob nram lawm. Ua cas Tub Lis nej lub tsev tsis muaj kwj hoob? Tsis, twb tsis khua, dab tsi nej siv sij hawm ua ua ua. Tab sis ua tau no ces thiaj khom. Yog ob niag txhob nyab los nyob qhov no mas ntshe lawv twb tsis ua cov niag tsev no yom. Tej hnub tau muab cov no lawv kom tas, qhov cua toj hlob muab. Twb cov tsis tsawg zog. Foom tau lawm, foom tau lawm. Ua cas los? Muaj tsis yuav los puas yam? Yog tsis hu xov tooj, hu xov tooj rau kuv lawv kom lawv yog. Kuv cov kuv twb yog tshuav nej cov thiab daim pas. Kuv cov kuv twb yog puag ta kuv mam nqa cov pas yog qhov ncauj ib tuaj ziab. Hnub twb tuaj nyob ntawd. Tus twg? Tub me, ntuj los nag na. Tub me nyas nyas, koj muab nws ua li cas los no? Nws muab kuv txob thiab muab nyas. Los, koj muab tsis? No, Tub Lis thiab Meej thiab thaum ntawd muaj tsis nkawd hais tias kom yawg qhab ncaws, nkawd tias ntshe tsam mus yawg tuav tau tej niag ntawd, nkawd tsis kam yawg. Ho yog lawv tej txiv neej tej yus tuav tau tej tsis cas, tsis qhov niag tub nkeeg tsis xav sai. Tseem cev tej niam, qhov niag lawv tub nkeeg lawv tsis kam. Hais tsis os. Luag tsawb muaj sij hawm. Luag nim yog tsawb ua dog dig nruab hnub nruab ntug los luag tsawb li cas. Muaj zoo thiab luag mam tsawb xwb. Xuj no toj nab toj tas thiab. Koj tsis txhob xav tias kuv tsis paub li. Dhau plaws ntawm qhov muag ces, nej poj niam niam dhau plaws qhov muag tsis liam ntag. Dhau plaws qhov muag mas tsis tawj tsis liam. Nws tsis liam ntag. Los, tsis liam ntag. Es txiv neej txhob xav tias kuv tsis liam. Poj niam tau liam. Qhia koj, lawv txiv neej ua ntej yom. Poj niam tau liam, poj niam tseem liam tshaj txiv neej os. Es txiv neej thab cuag puag ta. Nws tsis zoo thab yus tab sis mas nws muaj cwv cwv rau yus thiab. Cwv cwv li cas koj sim de koj sim ua kiag ntawd yog sab. Cwv cwv li cas? Cwv cwb li. Tej ntawd mas qhov tsis yaws no mas khawv koob loj zog lawm. Yus tuav tus yus tuav xwb. Lawv loj dhau li os. Luag tiag, luag tiag. Baby. Baby. Koj tus npawg Nuj npawg cav hu nkauj hab teg ua nws xob laiv pes tsia ua nws peb ntsuag tau. Tse yog txiv neej tas tas lem. Tas tas lem. Tse twb tsis kam yawm tab sis ho ua li ntawd na. Yus tus lawm mas cas pees thiab lawm. Dua li ntawd, li ntawd ces nej cov qab ncaws nram peb yawm yog kuj ua cas os. Peb cov mas muab hais ncaj peb cov txiv neej mas peb tsis hnav cov muaj hom cas. Hnav cov muaj hom cas thiab, muaj txog me me. Peb twb tsis tau hnav cov hlua me li sav. Peb rab qhov los peb mus tham cov hluas nkauj nws khi me, nws khi me no peb tseev no. No, ziab rau. Peb tsis zoo nej yuav tuav nkaus mas. Nws paub mus no nws tus nrog thiab nws tus nrog qhia nws ntag. Tsho me mas yaws kawg. Ntsis ua yam kuv hais muaj tsis hais tias tsis kam sis mus yaws nyob cov. Tsis thiab mas yom, tsis kam yaws tab sis yog hais ntawd tsam mus nws mos mos. Yog muaj qhov no. Thaum peb ua no ces zoo nkaus li ntawd ces nej mus yaws qab ncaws ces nej kuj no qhib mus ib tsam. Sim seb puas haum xwb. No, siab rau. Ua li. Koob Tswb lawv swb. Yog tsis swb ob lub xov tooj thaij kuv tib leeg na. Ces thov ntuj los nag nej tsis yog peb cov rau qhov ncauj no. Ntsis peb ua yam ob tug thaum ntawd lawv thaij tso fev hnav lawv cov txiv neej. Tias hnav lub es muaj ib qho ntawd. Ntawd koj twb pom muaj tsis cov koj pom xwb tsis. Muaj tsis tu ziab pem ib. Thaum kuv twb mus yawm yawm. Xav lawm, peb los tso ua si xwb xav cas peb pab niag ntawm no ces peb yeej tso. Tsis no. Nug tsis tau li thiab. Nug tsis tau li thiab. Tsis xu. Kuv mus saib los xav luag yom. Ua yam, kuv hais tias kuv hnov tsis zoo li, xyov yog txiv Tsuab hais li cas na. Tab sis nej laj tos mloog kuv lo lus no kawg os. Txiv Tsuab hais os. Coj me tub tuaj, me tub ces twb yuav tsaug zog. Koj twb yuav tsaug zog ne. Peb yuav tsaug zog. Ua nej laus tas li os. Ua zoo ntawd laus laus. Dua hais cas na? Kub Ntxuag cas na? Hais Kub Ntxuag cas na? Ua tau lub ntsej muag phem mus koj li thiab. Kub Ntxuag cas na? Kuv tus ua lub ntsej muag zij tag ho mus koj li los muab. Ua ib yam thaum ub tsi. Ua kuv muab thaij xa kuv tus nkauj sai. Thaum ub tsi ne, muaj ib yam thaum lem lem thaum hais lus hais ntawd yom. Twb txaus txaus luag hab yom. Hais mas nyag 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 nyag. Tsis hawm. Thaum ub tsi ne. Es lawv npawg Hawm yog npawg Hawm ua los. Thaum es. Tab sis npawg Hawm tsis qhia tias npawg Hawm yog tus neeg tsis ua ntawd, npawg tsis nrov. Ho npawg Tooj no qhia tias nws yog tus neeg tsis ua ntawd, thaum nws ua kiag no mas nws nrov thaum ntawd. Thaum es dab tsi, thaum es, dab tsi, dab laug es thaum es, lem, tsom kuv.